Kudawa si amati afika ayamba kuimba mavoni mazana pano suwala lowa ali kuti inizini mtaka mwelogini as a matter of fact weloka as a matter of fact ndiruru ayo tagwira kati sanja akulatu zono kuyangula bwanje kuti sisi mfeka ngati ndinakwatira chudule ina kasi tutengera tamene matenga ijabe alanthu amadanda olapita mwana yazi kapanga mchani mbanja zono mundu wakulu kuyamba kuimba voni mazana mpaka pano sateka baji pano ngozi imene yachitika kusikira mu depot ndenda tisono ndiyambe kusaka za maeri ya 23 siza bezeka ndakwera 25 ndinde kuti ndipafupi ndangoenda wapansi bazi wakukanengo pakati pa 24 basi maona mister anaimbira fiti mmanjatu mulamu koma chizumbi malenga chizumbi analenga shani apa chizumbi koma besi machitika sina pange ndala alandileni zotukeziyao koma ai basi ikhalipo nanga si kujeni msuma enda weka ansatu akumulanje situmwa mitengo pange security singaende ndeka aba ndlowe kati tien ngaza kuti mukujonjo oloji simunganya muletu ino koma simakumbukira sofunda mmene olokukusirani chichi simuchikwanisa simakumbukira sofunda bwelani nakasine mene manyamuka okweti ndatamu na maka 3 days ndetaona kuno kufika ntano mina ta imufunda mitengo apa utakhala miezi iwiri sipali futo lili maona mundu wako ai ino mugona ngati ngoma ino mugona ngati ngoma mulibe sofunda zoononga timapanga budget sofunda sanga ndama ili ndakachudule nena ngono talowani ngopangira kuti nangasine ubwino wake lijekete lanu limakalakati zo blanket ndekuti muvunda lijekete talowani olo muvunda zapatoso olo salu ya ini je ikoza kuti kwanene ndo antali kodi mama iyi uchuka kuchita kucheka mpaka uti usisirazwa ngokala ngati kuti mwapita kuzukoma kuka oda ichuga yoko tafulo milani komaso yo mama ili makonda kunena taona ndikapo shoti malikapo ngati ana uko masanga amene sikimamwera ndapita nditengere ukapo tisondila wita ticho ndikabwere pakoma sechi kuti muchindila wita kodi awa ndipakonda kunena kuti malikapo awa sipa apaza alendo asibwera pakakala alendo atuka chifo chake ngambesa kulendo alendo wake ndani kodi amene ndibuleta mmati wa alendo komaso kodi ali kuti amene amashaba usiku apa uvitisha asikakala kugona basi chochiwati mwakona ndawisingatikutokonesa wawasara kungotuka mutafala kali sapato tungati munagona naso as a matter of fact nimafuna ningoziwa kani yawe kolo kisimaenda bwana kasi ila napazati hapa breakfast pange nao ndio tunatia tukikae kama joine hapa sisi kwela hapa ndiye sungu sana kuti mutizokone mu basi pamba ulapo tatenga ni kulusalo pamene po muzukire nkapo kwanza fikira zoza kama zilipo ndiye jana kasi ndiswa joka benga tia ndia uzaeleja ndele kuti tatenga ibulusa malamulo hapa komo vanhu timazukira kama kulusa hapo ndiko ndingopanga izo ndikamaliza tii na si tiendelee mozi hapa mukamaliza uti wake si pale uje breakfast hapa apano ndimati lowani munsikamo mupesa kasitumbuwa mmenemo mupesa kachuga kuwetsenza mubwera mumwe uti anu ndimati amoto ndiru ngasi mpangira na kusana transport yoka ndikuti imwere studio tikuli okay muntu wakulu tisasungulire mutandiimbira uvoni kuti mukubira ntaundi tisagambira nasota simana kuti mukozeka mundozi then nakusani mukakoseka ndikusani mwandipesa apo mamawa uji mwandipesa mabwera pano tinakambira naso kuti nakuti sokudya musija satu kapena shani mukanafunza mase muntu wabala kwa bale yako faza mempanga zidi muntu zunga shoto koza kuza mapologramu amu tose zingakale ndizofanana inu mulini makobiri muzodifeti ndize timachitira pamaliro paye wina makhandalama nomakhandize nono mukuyakula bwanji samaliro taima ndikaendibwera bwanji ndipakana zinthu zibalansi akukondeni olomunda ngompaka 50 kondione chitumbuwa chika 50 asikuti kapita pakhala vuto iya sisosokonesana muntu wakulu chiganiso ndapanga pesa ni chitumbuwa pesa ni juga ngani ndimene
kapena muzange mulo wa nyumba mukumapitilisa kugona kapena mupita kukula situmbua nga tuloloso linga bwere monso pamene nanga mundu wapati sifu iziwa kuti azaba kumati panja pa ukagone utoli bwera mafuna kukala doloso mundu pamene ungafere kutulo tona iwe mama ile ndikamayangula ndi mundu apa musikala shetu siso kuti badi apa akukonde akamanya mukata amene kupita kumuti muta kupita limoti basi mundu kumafuna kukala mao ineyo ndikufunika chakuja pakomo pano ndisipanga petulo kuoneteza kuti tigenda iwe mama iyi matiwa ozamba kapena ota kundiyaka mwana kutoka nalo banja masi ozamba ovikira tsiku tabwera kuti tabweza ni ukapo tipungule ichi sisonoka masi chochi basi chochi uzima wandu wawiri kuchita kukala ngati wauje mundu aliyese muno ndikapu ozama nditusa ine ndi amene ndimakala ndikupanga ujeni libajeti lapa koma ndalama ndimazifutikira teko mizisi osamapanga imene komazi osamakala chochi kumaziya masi asingo bwata kuonoka mapata chipange ndwa tamakisana ndi zuwa sima umanda kuti sima ndi lunch koma uzipezeka kupangidwa mumafilisi simagwizana ndi nthawi mafika kuti pali kusempana lefulo ya mati imene tinayika ine chimeneyo maochesera zima ati mukatelo timama ili solero akumene mabwere ataona kumandiwa sikaona kuna wakati pamoja mazaji na kumberapo pamene nakutanga makapo awuja nyenda ndao design kwa sababu ndambi makasini naona kuti atufiri imene mwekira mazi nakasema ili mwana watu kapo yana kusani kuti sema ndi anthu atatu ngati ine simene silimakamba unzima u ndiwaine ndakasanga inu pamene mukagule mati mukagule uva mukagule ndi umupija nakasini mwandinya atatu kwambiri mama ndikafunga baba yanga asirentesa wawa koda leo ndio yawa kodi nyumba imalo ndani imene mwalo watu libaja la lina la nyumba bacha pacha ni makanika sana pa nyumba zangu bacha lolomeo ana muzenda nangasi anango ndipeta kuti ndikufuna nyumba ndikafika ndikakati nde muja mumanendera muja ndibati amwina ndikafamile ndikutesa kuti mmene kutaloweta ine kumama iwa ndimene akuti akushetsa ndikatiyo amausa kuti ayi ndishibwese ndekati amene anangoyina wamvu tsulo taona mmene mamukutuluka ukuda wantali chibwana nyumba yako kukhala mkanga uje kusandu samu ngati uje rest house ndigwirizana nazo uyelo twapo basi ndiyati kumati abali aneba ngatimuka kale ndikadika mukenda kaje muta kulonda kuti uweze kazi wachibwezi mmene osatiwa kuti ine ndikomona ukulu mama ili wama ni kwadi sasa wewe sasa kuti munasiya zimene fa alandoli awa itakutika nawo kumuzi awa okudi numwezeka kufa sasa moyo kakhala wati zote khala ndiawo mafika lebe ine singazi azo ndi hofa kuva amenyera ya kakhala nayo ali nyama tata ali kwa mafika kwa Yehova ali kumwamba aziko ndokuzani kama nini kani zili uje kudi matete ya msasa mudu wakulu nakati ujene shimene shimashiti ndisho kuti ujene madigirira maujene mabola kula mwena nde tabanga ujene 75 yomwe mudu wakulu
Nakati ndikukwezere nyumba zindezi musa mukapo. Abondesa ngaita. Abondesa ngaita. Malemekeza pamene zana kukwezera ndalama. Mandive. Ine ndagwira ntchito mboma kufuma ndikuika masiku amene. Sona tusamaziwa kuti landlord mbeza zache ndi nyumba zache. Tusamaziwa. Landlord anduvu. Soma ndi pamene kukhapa kukuta chito. Basi. Mwezi ukatazira ndira. Azitolera. Maona. Kwa libandi. Dawa zingati? 6,000. Mudoko. Inedu lenti zomapereka lenti motapitsa ngati fodi ya wamphuno. Sindipizana nazo. Zimene somumanena nena landlord komano kodi nyumba iyi yasipinda singati pepani. Inu zipinda mwalo wamo litili mwa kuti mukana zipinda simbusisa. Siri pita zipinda zitatu. Ndepa chipinda chitatu vosi balaka hapo. Ndepa balaka hapo eya. Chipinda shoyamba shashibiri chika kumagona maili shuyina shindi kumagona takasanga ndeshina shokobela taka yomlendo yekuti andi amene atalipire yamwe. Inu nyumba nalowesa abale anu kapita nalowesa iyi. Pamenepo azimata nyumba udi waka komana ngati kwabwera munthu ndeti mapangira kuti asilipira chipinda shi. Leo kodi mambo lipira zipinda ngati rest house kuti ulumu ya abuka ulumu ya nyumba iyi. pamenepo azimata Komana ngati munthu wakulu moyo wa town. Ndapanga nimutenge 35 mundipatsira. Ndizopereka mota iwe. Sayake inosabisa ndalama mai. Lazima mwana muzipanga mabuga hapa panga zanu Mungu khala. 35. Akamjosema kumambika mabwela kati kuletoka mabwela kati chali kwa kufuna ndalama ya leta. Mwakalamu mwezi mnenepo. Mwana kala mabwela tubeshi ya mitali. Mandikira uje kopanga ndini. Oni. Kumabelekana ufoni. Pamene paineka muje ngakuti kufuna ndalama zanga. Kaima ni namba ya ngo wadikira. namba ya yangu hapa. Namba ya bwela kuyi. Namba. Si yako malawi. Halo. Halo. Agere basi ondino. Iyo ndikale. Agere basi yo. Agere? Agere fanye. Ya ndilikutana kwa aje kwa chema ndo. Ngire ya mbona. Agere. Iyo ichokani. Tinu kwa agere basi yo. Ha? Musandiuze. Chokani. Anduza mapu. Namba ya broti. Mtu mzamamba ndama, mzamamba. Ambuya khali nanu agere. Ndava message ikangana bwina ame. Ulandione. Amati bwanja agere. Kuna 06. Zingati. Tumasiro vipi? Gambia kuja. 7 ima 06. Manamba lao 7 million. Yada. Akira ni kuna nyumba 47 siku koko. Ha? Abasi. Hapa alemekeze. Hapa tini nyumba kupotea. Ngondi yana mesa kulira. Yani kaka wewe. Hapa ni mele zizi ndachi. Ndiende kwani? Hapa. Atiende kuone. Iwe. Palibe zomuonesa uimalo. Tapanga ni za 55 hapa. Sasa inoenda wa umwa basi. Bana kwa sababu nyumba wao kula mwananga ine. Tapanga ni za 55. nyumba mwatu mali. Siku limozi ndi kupasa. Leo siku kidogo 55 kupasa. Inulo mutane ndi amene wo. Hapo mwana kuti basa kukena kaka. Kajani. Unangazidi titani. Gaba mazini hapo banda zomwera. Sinali ni amene. Sisi mama kungu amazi hapo. Pesa mwana nitipige. Iwe. Kosa joka. Mwana nitipige. Iwe. Tapanga nizo ndimo muna kumudipatsa ndama zanga sindikuchedwa kubano. Mubera mama. Ndoko ndati lichakumawa. Kumawa kwa chani. Apa mwana ngati Irutu akuti ndikuze ndi chungamo mawa. Ndikamakwana nani kolo kumawa musandipatsa makobira angu musamukamo. Mwandive? Sindi mali latu ana masiye ine. Kungochoka uko basi kumali lana amasiye ukupanuka kumali pira kulibira ndama. Si nyumba yambo yanu tu. Mwandive? Untundu kwanu kulamene ndi nyumba. Kulamene lando. Mwina saka uyamba lando bisaka uyamba wanza kwangulia nyumba. Iwana kwa mamuta anakule nyumba wata kula wena. Osandi nyosera ana akakula atamanga auzi. Osati so shiza kaza katisha.
Munthu wako ndimangondera. Ndinochesa. Ndikhope kuti video imene yakusangalatsa. Funso ndilokuti kodi muli molo game mungalole kuti chemando tapite nanu kakha 47 ndi mmene amampangira trade molo game. Tasiyani ma comments musimu timve maganizo anu. Komanso musayole kupanga like, share, komanso subscribe ku YouTube channel yathu. Chifukwa subscription ndi support imene mukutipatsa. Tadina nikabata nikofira kamene kalembedwa musika subscribe. Mudina so button ilololoni sakabelulo ndekuti tikaika video ina iliyonse ya nyuwani wiki iliyonse muzikhala mukulandira notification kuti tikaika chani video ya nyuwani. Nkhani yomaliza atu ndionena kuti ino build yapanga ubale ndi EcoBank. Mu ubale umenewu ndionena kuti mutha kupita kukagula malo kudzera mu EcoBank, mukagula malo muzilipira ndalama pang'ono mpaka na 24 months. Mongo kumbusana atu 24 months ndi zaka ziwiri. Ndeno tikawerengesa kulipira pang'ono mpaka mutha kumalipira 17,500 pa mwezi mpaka naweza kwa ni miezi 24 kutengera malo amene mufuna mutani mugule. Kufika hapo tichemanduta squad. I love you. Tionani mu episode 113 wiki ya